Nilip MEC constituency ke parlo koila mati hawarlong nong nam ka che thangklong adim mate picnic spot along aruni phaing koira throk arni ke ada por phai nar cap pen arni kangsang por phai phli malom anta karbiang long pen ang tanadim pen kewang mate golaghat bukajan jorhat pen borpat harla pen kapre along penta non malom arni keso ajur ke do porhut ke phang ok ongsi ebang chepang samjia phansi da karbiang long district koila mati along wangsi Langka chinglu ibang chepang samjia phan wanglu pusi phirangke thengno chethan pon rinti Aruni phaing koira throk arni da koila mati malom arni keso antang keso 37 degrees Celsius pen 30 degrees Celsius an arni ke khorla pen munida tum chot kali kapang renga piatum anta theng pia bin la pen langalong si ke phang ong pen chpa jok jia phan klem pon Nason si koila mati hawar long langsun kadukabe long thom ne do la long thom along ta non malom ang tan pen kibang atum aphai batpi kejui ke langa phan la pen gesemet ke nilo ke thur ke phang ok pen si nilitum la ana ka hilo pen sita dak an tangka la pen gari baiga jang thu chu thai si wanglu eson ke adim kejui ke langa phan la pen eson abang ke arni ang tang ke do chichagun e ongsi langalong khonta isihini langalong ebang chepang samputa ahawar kaprek pen kibang atum chethan pon Sisala pen aketera hormu ke kevar chochera chepang chirvet pen ke dosi ke meputa radatum chethan athemo pine son bak kisung chetong det pulote enong junu do kong jilasi ke mejia phan la pen la ansu se ka chethang bom si arni wangta chimit me pin pen radatum wang bom puta chethan pon thu News report Karbiang Long Live